A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix hoqc jienv Ndaawitv biaux maengc nyei jauv-louc. Ndaawitv biaux jienv mingh, ninh yaac mv maaih haaix nyungc ga'naaiv dorh jienv mingh. Maaih deix mienh gan jienv ninh mingh, biaux ziex norm dorngx nyei. Aav dangh mbuo gorngv taux mv deix jauv-louc oc. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv m'zing mv zieqv buv. M'zing mv zieqv buv se bun cing gorngv m'zing mv yaauc, m'zing mbuov fai m'zing maengh. Buv mv baac mbuo mangc mv buatc gorngv naaiv benx buv, mbuo gaav laaic za'gengh gorngv benx haaix nyungc ga'naaiv la'bieiv fai. Naaiv ninh mbuo gorngv taux mbuo m'zing mv zieqv buv, se ga'naaiv-jaaix mv baac zieqv mv duqv. M'zing maiv haih mangc wuov nyungc orqc, ninh mbuo beiv taux gorngv m'zing mv zieqv buv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc, liuz mbuo maanc daux nqaang gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Tin-Hungh hnamv mbuo bun ninh nyei Dorn jiex naaiv baamh gen weic oix youh mbuo. Mbuo kangv Yesu ziouc duqv ziangh maengc, duqv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Haaix dauh laengz caux Ziouv juangc maengc ziangh, mbuo ziouc haih duqv siang-ziangh nyei maengc. Sienx kaux Njoux Ziouv duqv yietc liuz maengc, laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maaih yienc. Mbuo zuqc hnamv Ziouv weic ninh hnamv mbuo. Hnamv Ziouv nyei mienh mbuo zuqc oix ninh. Oix zuqc maaih hnyouv hnamv zuangx mienh muoz. Hnamv mienh se maaih zeiv hungh haic zoux. Oix zuqc zanc Ziouv Giduc Yesu, mbuo cingx duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ndaawitv oix zuqc biaux maengc. Ninh mingh ziex norm mungv, ninh cuotv jauv mingh, maaih deix baeng gan jienv ninh mingh. Ninh mingh gau taux ndaamv-jauv, mingh taux sai mienh nyei dorngx, ninh mv maaih haaix nyungc ga'naaiv nyanc. Sai mienh gorngv, Kungx maaih ndau waac ninh mbuo ziec nyei cing-nzengc nyei njuov hnangv. Pou-tong nyei njuov mv maaih. Haaix jangx deix njuov naaic ga'nyiec nyei mienh mv maaih leiz nyanc, oix zuqc cing-nzengc nyei mienh hnangv. Mv baac mv fungc zoux, weic zuqc ih zanc ninh mbuo mv maaih haaix nyungc nyanc, ninh mbuo ziouc oix zuqc nyanc deix njuov. Liuz ninh mingh nyei ziangh hoc ninh yaac mv dorh haaix nyungc mingh. Mingh taux norm dorngx, ninh yaac lorz zung nzuqc ndaauv. Sai mienh gorngv, Mv maaih ganh zung nzuqc ndaauv aqv. Kungx maaih nduqc zung dongh zinh ndaangc meih dorh daaih wuov zung nzuqc ndaauv, Go^li^atc nyei nzuqc wuov zung. M'zung nzuqc nor corc se beu jienv an jienv ndau nyei. Yaac mv maaih ganh zung nor, Ndaawitv aengx dorh jienv zung nzuqc mingh. Ndaawitv mingh taux gaax zingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei hungh yaac buatc. Maaih deix mienh yaac zieqv duqv gorngv, Ndaawitv naaic benx ninh mbuo deic-bung nyei hungh mv zeiz? Domh mienh yietc zungv baaux nzung. M'sieqv dorn baaux nzung cangx heix gorngv, Baulo aeqv, daix mienh cin. Ndaawitv aeqv, daix mienh waanc, dongh wuov dauh mv zeiz? Ndaawitv haiz liuz mv deix waac zoux bun ninh yaac gamh nziex. Liuz ninh haaix zanc jangx jienv liuz oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh ziouc duqv eix zoux daaih haaix jangx ninh naaic benx waac buoz-ndin mienh, mv buangv dangv nyei mienh, bun ninh wuom nzuih naaic liouc njiec siaam buangv nzengc yaac mv sortv, zoux daaih benx buoz-ndin mienh nyei eix leiz, weic mv bun wuov deix mienh zorqv ninh nyei maengc fai zoux hoic ninh, fai dorh mingh mbuox ganh dauh, fai aengx zorqv ninh jauv mingh gorngv mbuox Saulo. Wuov deix mienh ziouc gorngv, Naaiv mienh buoz-ndin nyei, haaix jangx mbuo mv qiemx zuqc buoz-ndin mienh. Liuz ninh mbuo yaac mv guen taux mv deix sic, liuz ninh mbuo yaac mv coiv aqv. Nqa'haav Ndaawitv zuqc aengx biaux mingh yietc norm dorngx, biaux mingh ziex norm dorngx, weic biaux Saulo. Mingh taux haaix, Saulo yaac paaiv baeng zunc jienv ninh mingh. Ninh mingh nyei ziangh hoc maaih baeng gan jienv ninh mingh. Ndaawitv biaux jiex yietc kang yietc kang nyei. Ninh mingh taux ziex norm dorngx, oix zuqc bingx jienv ndau mbaengx-ngaamh, mbaengx-kuotv lo haaix. Liuz Saulo yaac paaiv mienh mingh, mingh taux ziex norm dorngx, dongh Ndaawitv mingh taux nyei dorngx, hoic Ndaawitv biaux duqv kouv haic nyei. Mingh ziex nzunc ndaamv-jauv lorz jienv mingh, zimh jienv mingh. Mv baac zunc mv gaengh duqv yaac noic mv duqv daix Ndaawitv. Ziex nzunc dongh waac za'gengh kouv haic nyei, zoux haaix nyungc yaac oix zuqc zoux nzengc, mv baac Ndaawitv kungx biaux hnangv, ninh mv daaux nqaang caux Saulo borngz. Liuz nqa'haav, Ndaawitv aengx mingh taux yietc norm dorngx. Mienh maaih haaix nyungc sic Ndaawitv tengx duqv zuqc, Ndaawitv ziouc tengx ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv taux maaih mienh buangh sic, Ndaawitv yaac tengx ninh mbuo, yaac njoux ninh mbuo nyei maengc. Ninh yangh jienv jauv mingh, ninh biaux jienv mingh, ninh yaac zoux jienv kuv sic mingh nyei. Mv baac Saulo yaac zunc jienv ninh mingh. Maaih mienh mbuox Saulo gorngv Ndaawitv mingh taux Ke^i^laa mi'aqv. Saulo ziouc zorqv yietc zungv nyei baeng caux jienv ninh zunc jienv mingh bieqc taux wuov norm mungv. Saulo heuc ninh mbuo yietc zungv nyei baeng cuotv daaih mborqv jaax, oix mingh Ke^i^laa Mungv weih jienv Ndaawitv caux jienv gan ninh daaih nyei mienh. Ndaawitv hiuv duqv gorngv Saulo daav za'eix hoic ninh, ninh ziouc gorngv mbuox wuov Aa^mbi^yaa^taa sai mienh, Dorh efotv daaih naaiv maah! Ndaawitv ziouc naaic, O Ziouv aah! I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh aah! Yie, meih nyei bou, haiz gorngv Saulo za'gengh daav za'eix daaih naaiv. Ninh oix mietc nzengc mv norm mungv. Yie zuqc hnangv haaix nor zoux? Mienh oix zorqv yie jiu bun Saulo yiem Saulo nyei buoz-ndiev. Saulo za'gengh oix daix yie, meih nyei bou, hnangv yie haiz nor fai zien nyei fai mv zien? Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh aah! Tov mbuox yie, meih nyei bou maah! Ziouv gorngv, Ninh oix daaih nyei. Ndaawitv aengx naaic, Ke^i^laa nyei baeqc fingx oix zorqv yie caux gan yie daaih nyei mienh jiu bun yiem Saulo nyei buoz-ndiev fai? Ziouv dau, Ninh mbuo oix zorqv meih jiu bun aqv. Ndaawitv caux gan ninh daaih nyei mienh leih maiv go 600 dauh mienh orqc. Liuz ninh mbuo ziouc cuotv jauv mingh Ke^i^laa, aengx mingh dongh ninh mbuo haih mingh duqv nyei dorngx. Maaih mienh mbuox Saulo, Ndaawitv biaux cuotv wuov norm dorngx mi'aqv. Saulo ziouc maiv zunc aqv. Zunc jienv yietc kang jiex yietc kang. Ndaawitv yaac ndaamv-jauv naaic jienv Ziouv mingh. Ndaawitv mingh yiem norm deic-bung-huaang wuonv nyei dorngx, se yiem zuqc wuov Sipv^aa Deic-Bung, se benx deic-bung-huaang yiem mbong aiv nyei dorngx. Saulo hnoi-hnoi zimh lorz ninh, mv baac Tin-Hungh maiv zorqv ninh jiu bun yiem Saulo nyei buoz-ndiev. Mienh muoz-doic aac, mbuo mienh nyei maengc yiem Tin-Hungh daaih, mv gunv win-wangv, mv gunv ga'hlen nyei mienh, mv gunv haaix ndau mienh maaih hnyouv ndongc haaix hanc, oix zoux doqc, oix zoux hoic meih, mv baac se gorngv Ziouv maiv nqoi nzuih, ninh mbuo zoux mv duqv. Saulo ndongc haaix nyei nzorng Ndaawitv, zunc jienv mingh, zimh jienv mingh. Mv baac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maiv zorqv ninh jiu bun Saulo, mv bun Ndaawitv yiem Saulo nyei buoz-ndiev. Ndaawitv yaac hiuv duqv Saulo cuotv daaih oix zorqv ninh nyei maengc. Wuov zanc Ndaawitv ziouc yiem Sipv^aa Deic-Bung-Huaang. Saulo nyei dorn, Yo^naa^taan, ziouc mingh Holetv lorz Ndaawitv, yaac tengx Ndaawitv kaux Tin-Hungh henv jienv faaux. Mbuo buatc taux gorngv Yo^naa^taan maaih sienx fim. Yo^naa^taan yaac hnamv Tin-Hungh, yaac sienx Tin-Hungh nyei ngaengc waac. Ninh nyei die zunc jienv oix zorqv Ndaawitv nyei maengc. Ninh nyei dorn yaac oix bingx jienv zunc jienv mingh taux orn Ndaawitv nyei hnyouv, bun Ndaawitv mv dungx tuix bouc, bun Ndaawitv henv jienv kaux jienv Tin-Hungh mingh. Yo^naa^taan gorngv mbuox Ndaawitv, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie nyei die, Saulo, zungv maiv haih hoic meih nyei maengc. Meih oix duqv zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. Yie zoux da'nyeic wuov dauh, yie nyei die, Saulo, yaac hiuv duqv nzengc naaiv deix sic. Ninh mbuo i dauh ziouc dorng jienv Ziouv laengz ngaengc waac. Ndaawitv corc yiem jienv wuov, Yo^naa^taan nzuonx hungh dinc mi'aqv. Yo^naa^taan bingx jienv daaih buangh Ndaawitv, liuz yaac gorngv mbuox ninh gorngv, Tin-Hungh ginv meih yaac orn meih daaih zoux hungh div yie nyei die, za'gengh zien ei ninh mbuo hungh douh nyei leiz nor. Yie nyei die zoux liuz hungh, dieh hnoi yie oix duqv zoux. Mv baac ih zanc yie hiuv duqv gorngv Ziouv ginv meih daaih, Ziouv orn meih daaih zoux hungh. Weic naaiv meih mv dungx nzauh, mv dungx gamh nziex. Yie nyei die mv haih zoux haaix nyungc bun meih. Hnangv haaix nor yaac baac, Tin-Hungh oix liouh jienv meih nyei maengc. Tin-Hungh ganh oix goux meih, heuc Ndaawitv mv dungx tuix bouc, oix zuqc kaux wuonv Ziouv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv maaih naaiv nyungc hnyouv nyei mienh, ninh mbuo nyei hnyouv maaih baengh orn. Yo^naa^taan se maaih naaiv nyungc hnyouv. Ninh mv hnamv taux oix zoux hlo. Ninh mv hnamv taux ei baamh mienh nyei za'eix. Ninh hnamv taux Tin-Hungh nyei za'eix oix hnangv haaix nor. Naaiv se benx Yo^naa^taan nyei maengc. Aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz, aav dangh mbuo aengx gorngv borqv jienv mingh oc. Yesu jiez gorn gorngv mengh mbuox ninh nyei sai-gorx, yie oix zuqc mingh Ye^lu^saa^lem, zingh yiem mienh gox, caux sai mienh biei caux njaaux leiz nyei mienh. Yaac zuqc siouc kouv fin-saeng nyei buoz-ndiev. Siouc camv nyungc kouv yie ziouc zuqc daaih. Da'faam hnoi Tin-Hungh bun yie nangh daaih. Bide ziouc ken Yesu mingh bienx deix. Yie kuinx ninh, Ziouv aac, yie tov Tin-Hungh tengx, cin-maanc maiv dungx bun naaiv deix sic cuotv. Meih yietc liuz maiv zuqc buangv naaiv deix sic hoic Ziouv. Yesu hinc nzuonx gorngv Saadaan biaux nqoi. Meih kungx oix laanh jienv yie hnangv meih. Meih hnamv nyei sic se maiv zeiz hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv se maaih hnangv baamh mienh. Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie kuinx ninh, Ziouv aac, yie tov Tin-Hungh tengx, zinh maanc maiv dungx bun naaiv doic sic zuangx. Meih yaac liuz maiv zuqc buangv naaiv doic sic hoic Ziouv. Yesu winh nzuonx gorngv Saadaan biaux nqoi. Meih kungx oix laanh jienv yie hnangv meih. Meih hnamv nyei sic se maiv zeiz hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv se maiv hnangv baamh mienh. Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung mbuo aengx gorngv taux Ndaawitv hnangv nor biaux jienv mingh, biaux jienv mingh, mingh taux ziex norm deic-bung, ziex norm dorngx. Saulo yaac mv dingh nyei hnangv naaic zunc jienv ninh mingh. Liuz maaih nzunc nor Saulo zunc jienv Fi^li^saa^die Mienh daaih. Maaih mienh mbuox ninh, Ndaawitv yiem En^ge^ndi nyei deic-bung-huaang. Saulo ziouc dorh ninh yiem I^saa^laa^en nyei zuangx mienh mbu'ndongx ginv daaih nyei 3000 dauh henv nyei baeng, mingh taux hieh yungh mbaengx-kuotv lorz Ndaawitv caux gan Ndaawitv nyei mienh. Saulo daaih taux jauv-hlen wuov deix ba'gi yungh laanh, yiem wuov norm dorngx nyei mbaengx-kuotv. Saulo ziouc bieqc mbaengx-kuotv mingh jaiv buoz. Ndaawitv caux ninh nyei mienh yaac zueiz jienv mbaengx-kuotv gu'nyuoz ndo jiex nyei dorngx. Ndaawitv nyei mienh gorngv mbuox Ndaawitv, Ih hnoi se dongh Ziouv gorngv mbuox meih, Yie oix zorqv meih nyei win-wangv jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Meih gunv sueih eix zoux bun ninh aqv. Ndaawitv ziouc jiez sin daaih heng heng nyei mingh taux Saulo nyei nqa'haav nqaang, ziouc gaatv norm Saulo nyei lui-siaamv-jieqv ndutv mingh. Saulo yaac maiv hiuv duqv. Nqa'haav Ndaawitv haiz hnyouv maiv longx, weic zuqc ninh gaatv Saulo nyei lui-siaamv-jieqv nyei gorqv. Ninh gorngv mbuox caux ninh daaih wuov deix mienh, Tov Ziouv baav jienv maiv dungx bun yie aengx hnangv naaiv nor zoux, bun yie nyei ziouv, dongh Ziouv longc orn daaih nyei mienh, maiv dungx bun yie zoux haaix nyungc hoic ninh, weic zuqc ninh se Ziouv orn daaih nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, Ndaawitv se biaux gauh kouv gauh mv fiungc aqv. Mv baac mv nzunc naaiv benx yietc norm qangx dongh waac ninh haih daaux nqaang daaih zoux haaix nyungc bun Saulo yaac duqv nyei, mv baac ninh mv zoux. Ging-Sou gorngv taux Saulo zunc jienv ninh mingh taux norm dorngx deic-bung-huaang, liuz maaih norm mbaengx-kuotv nor, Saulo aeqv, bieqc wuov gu'nyuoz mingh jaiv buoz. Ninh zungv mv hiuv haaix nyungc. Liuz maaih deix mienh mbuox Ndaawitv gorngv, Ih hnoi meih nyei win-wangv taux naaiv aqv. Meih gunv oix zoux haaix nyungc gunv zoux aqv. Ndaawitv jiez sin daaih heng heng mingh taux gaatv diqv dien naaic Saulo nyei lui-juoqv daaih. Saulo zungv mv hiuv duqv. Ninh zoux liuz ninh ganh hnyouv mv benx yiem. Ninh ziouc mbuox Tin-Hungh gorngv, Tov Ziouv baav jienv duqv bun ninh zoux nyungc zuiz, weic zuqc longx ciouv yaac baac, Saulo se benx yietc dauh hungh, dongh Ziouv orn daaih, Ziouv longc ninh nyei mienh orn daaih nyei hungh. Ninh mv oix zoux zuiz. Ndaawitv yaac longc naaiv deix waac laanh jienv gan ninh daaih nyei mienh, ziouc mv bun ninh mbuo haaix dauh zoux haaix nyungc hoic Saulo. Saulo ziouc jiez sin daaih cuotv mbaengx-kuotv gan jienv ninh jauv mingh mi'aqv. Nqa'haav Ndaawitv cuotv mbaengx-kuotv mingh heuc Saulo, Yie nyei ziouv, hungh diex aah! Saulo huin nzuonx daaih mangc. Ndaawitv ziouc puoqv njiec ndau baaix Saulo. Ndaawitv gorngv mbuox Saulo, Hungh diex weic haaix diuc muangx mienh gorngv, Ndaawitv oix hoic hungh diex nyei maengc? Ih hnoi hungh diex ganh nyei m'zing duqv buatc liuz, yiem mbaengx-kuotv Ziouv zungv zorqv hungh diex jiu bun yiem yie nyei buoz-ndiev mi'aqv. Maaih mienh heuc yie daic hungh diex, mv baac yie corc liouh meih nyei maengc. Yie gorngv, yie maiv sung buoz hoic yie nyei hungh diex, weic zuqc hungh diex se Ziouv orn daaih nyei mienh. Yie nyei die aah! Mangc maah! Meih nyei lui-siaam-jieqv nyei gorqv yiem yie nyei buoz, weic zuqc yie gaatv meih nyei lui-siaam-jieqv mv baac maiv daix meih. Ih zanc meih mengh baeqc yaac hiuv duqv yie maiv zoux dorngc yaac maiv ngaengc hungh diex. Yie maiv zoux haaix nyungc dorngc hungh diex, mv baac meih zunc yie oix zorqv yie nyei maengc. Tov Ziouv yiem hungh diex caux yie mbu'ndongx dunx sic. Tov Ziouv weic yie winh bun meih, mv baac yie ganh nyei buoz maiv zoux haaix nyungc hoic hungh diex. Mienh muoz-doic aac, Ndaawitv nyei hnyouv se benx yietc dauh dongh wuov hnyouv suonc nyei mienh, yaac za'gengh hnyouv longx nyei mienh. Ninh maaih qangx daix Saulo aqv, mv baac ninh mv daix. Ninh bingx jienv gaatv diqv dien wuov dauh nyei lui-siaam-jieqv daaih hnangv. Wuov dauh mv hiuv, se gorngv hnangv beiv hnangv mienh oix zorqv maengc nor, dongh ninh mv hiuv nyei ziangh hoc naaic, mbuo bingx jienv nqa'haav nqaang mingh taux nzopv yietc nzuqc zungv daic mi'aqv, fai pitv jaang yaac mv zengc haaix nyungc aqv. Mv baac Ndaawitv mv zoux. Ndaawitv cuotv daaih heuc hungh diex mangc ninh, liuz aengx gorngv mbuox hungh diex gorngv, mv gunv mienh hnangv deix nor gorngv, mienh gorngv yie oix zorqv meih nyei maengc, mienh gorngv yie oix zoux hoic meih, mv baac yie mv maaih hnyouv zoux. Ih hnoi mangc gaax naaiv, se gorngv yie zoux, yie zoux duqv mi'aqv. Mv baac ninh gorngv yietc nyungc se, yie maiv zoux haaix nyungc hoic Ziouv orn daaih nyei mienh. Bun cing gorngv Ndaawitv hnamv Tin-Hungh, Ndaawitv gamh nziex Tin-Hungh. Ndaawitv maaih qangx zoux nyei, mv baac ninh mv zoux. Ninh maaih qangx zorqv Saulo nyei maengc, mv baac ninh mv zorqv. Ninh corc gorngv tov Ziouv baav jienv mv dungx bun ninh la'guaih zoux, weic zuqc naaiv se mv benx nyei sic. Mienh muoz-doic aac, mbuo ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Nzunc baav maaih mienh gorngv waac hoic mbuo, maaih mienh laaix muangx henh waac, laaic zoux mbuo gorngv nyungc, laaic zoux mbuo benx nyungc mienh. Ninh mbuo mangc mbuo zoux ninh mbuo win-wangv. Ninh mbuo funx gorngv mbuo caux ninh mbuo se haaix jangx mv haih yietc liuz zoux longx, mv haih yietc liuz zoux horpc. Mv baac Ndaawitv gorngv longx ciouv yaac baac, ninh maiv zoux hoic ndau wuov Saulo, weic zuqc Saulo se benx Tin-Hungh orn daaih nyei mienh. Zinh ndaangc Tin-Hungh bun Saa^mu^en longc youc orn daaih wuov dauh hungh diex. Ninh gorngv ninh mv zoux haaix nyungc hoic, bun cing gorngv ninh taaih Tin-Hungh, ninh liemh Tin-Hungh orn daaih nyei mienh yaac maiv zoux hoic, yaac taaih. Mienh muoz-doic aac, ziex nzunc mbuo buatc zoux gong nyei mienh, ziex nzunc mbuo buatc lomh nzoih juangc jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo zoux nyei sic maiv horpc. Mv baac mv zeiz mbuo nyei gong-buonc oix zuqc mingh siemv ninh mbuo. Mv zeiz mbuo nyei gong-buonc mingh paaiv sic fai mingh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux bun cing gorngv mbuo mangc piex Ziouv. Ndaawitv gorngv ninh mv zoux, ninh yaac mv hoic Saulo, weic zuqc Saulo se benx Tin-Hungh nyei gong-mienh, benx Tin-Hungh orn daaih nyei mienh. Weic naaiv, mbuo yaac mv zeiz haih sueih eix zoux hoic haaix dauh nyei maengc. Longx ciouv yaac baac, ganh dauh mienh yaac benx Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, yaac benx Tin-Hungh bun ninh maaih maengc ziangh jienv, yaac benx Tin-Hungh ginv ninh daaih. Mv gunv ninh zoux haaix nyungc fin-saeng, mv gunv ninh zoux haaix nyungc gong-mienh, mv baac da'faanh Tin-Hungh heuc ninh daaih zoux gong, bun cing gorngv Tin-Hungh ganh zoux ninh nyei Ziouv. Taux ziangh hoc Tin-Hungh ganh paaiv ninh nyei sic, mv zeiz mbuo paaiv ninh nyei sic. Gorngv tov Ziouv ganh yiem mbuo mbu'ndongx tengx mbuo dunx sic. Tov ninh zaah mangc tengx yie, yaac njoux yie biaux ndutv meih nyei buoz-ndiev. Saulo benx yietc dauh dongh waac kungx nipc win, maaih hnyouv mueic jieqv, maaih hnyouv qiex jiez, maaih hnyouv hanc Ndaawitv. Mv baac Ndaawitv se mv zeiz nyungc mienh. Ndaawitv benx gamh nziex Ziouv nyei mienh. Ndaawitv yaac zoux longx bun Saulo. Saulo funx Ndaawitv zoux ninh nyei win-wangv, mv baac Ndaawitv taaih Saulo zoux Tin-Hungh orn daaih nyei mienh. I dauh mienh hnamv nyei jauv, i dauh mienh zoux nyei sic, i dauh mienh nyei maengc maiv fih hnangv. Mienh zoux dorngc, mienh zoux mv horpc, mv baac naaic benx mienh nyei sic. Taux ziangh hoc Ziouv ganh maaih ninh nyei za'eix, mbuo mv zuqc huaang, mbuo mv zuqc caangv jienv zoux. Se gorngv mbuo mingh zoux, mbuo ganh yaac maaih zuiz. Se gorngv mbuo mv zoux, taux ziangh hoc Ziouv nqoi nzuih, m'deix zuiz ziouc guoqv mv taux mbuo. Mbuo buatc nyungc longx ciouv yaac baac mbuo mv maaih leiz mingh paaiv, mbuo mv maaih leiz mingh dunx mienh. Oix zuqc zuov Ziouv nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie zoux gong longx-longx noic diex, zuqc mienh zoux doz meih yaac maiv tuix bouc. Sienx wuonx maiv namx weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv. Maiv gunv baamh gen nduov zoux taux hingh zoux taux ziangh, bungx hnyouv sienx wuonx Ziouv Yesu ganh hnangv.